Lah. Madok je man, alah, mati lo dek sakik, ang tahan je lah iko gunuang ka. Ah, lah caciang. Lah. Ah. Caciang. Caciang je lah. Bismillah. Bantek. Onde lapek. Aduh. Ikan konciang nampak tu. Undai, alai. Emang nggak reteh, reteh aku yo masuk. Eh, alai. Ah, ikan nak makan. Ini ikan catu nak makan. Onde, ndek, ya. Pas nyuwuk ikan kompak. Mancatuak lah, mancatuak lah, weh. Karete baja. Ketek lai. Ada lah, Ambon dah nah. Atuah. Atuah. Onde lai, ya kan? Ado dapek, Anil? Woi, ado dapek? Dak ado doh, Bang. Eh, dak pandai dapek alang. Mamanciang dak lah pandai. Ikan nan makan ni kah? Atuah, ah. Lai lah, biumpan. Cacing ko dak lah mangarati kadang, Bang. Aduh, lapa puik dimakan cacing ko. Digoreng cacing lamak lah kiro dak. Oho. Ajak ikan tu cogok Daniel tu, kan? Mato pancing sagadang. Tunggu. Jarum panjai, nama kaki-kaki tu ah. Sakik lo tak deh.